Gua pengen liat nih. Wah, ngapa gua jadi tutupin sih? Orang gua pengen lihat. Maaf. Wah, luar biasa mantap. Wuhuhu. Ini gue jamin nih. Sekarang gue bisa bilang kalau gue satu-satunya yang punya motor ini di Indonesia. Ini kalau pintu nih di rumah baru kita nih Mamaknya. Rumah baru kita keren banget. Mamaknya masuk, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Assalamualaikum. Jangan ditahan Mamaknya. Aduh. Situ jangan ditahan. Beli. Beli. Ah, beli. Maaf mas, nggak dicoba dulu? Ah, ngapain dicobain tuh kalau kagak muat tinggal buang beli lagi. Orang kaya bebas. Minta ditraktir orang kaya pilih Nah, udah Mbak, kagak usah pakai promo-promo segala. Ya, langsung kiki. Kan borong kabehan. Mendingan sekarang gini, kasih tahu aja ke kita mana TV yang paling gede, berapa meter? Ya kayak gue. Bukan meter bapak, tapi inch. Nah, iya itu, berapa inch yang paling gede? Ada di sebelah sana 84 inch. Kadang susah, susah ngabisin duit. Aduh, keselak duit. Wah, motornya keren-keren Mama Ki. Oh, Antik gitu. antik ya? Iya. Coba lihat dulu ah. Apa? Waduh, mulus juga nih motor masih. Bang, naksir bang. Ini motor-motor antik dijual semua. Wah, beneran Bang? Boleh Mama Ki. Boleh. Baik. Memet mau yang putih. Putih itu cantik Mama Ki. Iya, apik ya. Iya. Wah, kan ada lagi nih yang warna putih noh. Oh iya ya. Pada putih ya. Memet beli dua boleh nggak? Boleh. Cair nih. Cair. Luar biasa orang kaya enak duitnya banyak. Iya. Bang, bungkus ini sama ono. Siap. Dua kayak gue. Siap. Memet, alhamdulillah ya. Kita dapat warisan dari engkong. Jadi kita kaya raya. Keren, blegedes. Ayo buruan dikali. Aduh, korek-korek, Met. Aduh, mama kayak beti. Aduh, aduh. Ayo korek, Met. Sabar. Orang disuruh kali kubur, nanya-nanya cepetan-cepetan. Tinggalin kayak gue. Iya, sabar. Apa, Met? Tangan Memet tadi yang megang. Aduh, aduh. Beneran, Met. Ah, kirain setan, dedak-dekdok aja. Iya, cucu setan ya? Ah, sembarangan aja kau. Aku ini Togar, pengacara engkong. Eh, ngapain kau di sini? Kenapa kau gali-gali kuburan engkong kau? Eh, kalian ini ngorek-ngorek kuburan engkong kau. Mau kau nggak dapat warisan? Hah? Warisan. Jadi engkong kamet ninggalin warisan? Ya iyalah. Aduh. Coba kau lihat tuh. Tengok sana. Yuk, yuk. Ayo. Ayo cepet lah. Ya. Kong, izin dulu, Kong. Buruan. Mau pakai? Oh, itu isinya duit semua, mau pakai? Oh, iya. Duit apa gue? Itu duit beneran apa bukan ya? Iya, Met. Kau buka satu lagi. Satu lagi nih. Iya, buka, buka, buka. Iyalah, buka. Ini apa isinya nih? Buset, Mas murni. Kita jadi orang kaya bener, Mama Ke. Mama Ke, ini nyata apa enggak ya? Coba tampar Memet Mama Ke. Ada, sekali lagi. Kita jadi orang kaya, Mama Ke. Kita jadi orang kaya. Orang kaya. Semuanya. Memet jadi orang kaya sekarang. Banget. Pegang-pegang, Pak. Sekarang Memet jadi orang kaya di sini. Lihat aja belanjaan mereka kagak ada habis-habisnya. Ya, belanjaannya ya. Pecel lele, pecel lele. Lelenya jumbo, pecel lele, pecel lele. Itu Mama Ke sama Memet habis ngeborong ya? Si Memet belanja kayak orang kalap begitu. Hah? Emang mereka beli ikan kakap juga ya, ya? Pecel lele, pecel lele. Empaknya butek, waduh. Makanya deh, jelas ya belanjaan Mama Ke. Waduh, waduh, waduh. Waduh, waduh. Ucuh busak. Ada. Ini bagaimana? Itu Memet sama Mama Ke habis jualan apa mau belanja ya? Iya bener Bu, bawaannya aja tuh sampai 3 mobil. Iya betul. Eh, gua kirain lu bengong lihat belanjaan gue. Bang, karena gue sekarang jadi orang kaya, gue kan beli motor 2 nih. Gue kagak mau tahu gimana caranya ini motor sama yang ini bisa gue jadiin satu, terus gue naikin bareng-bareng. Kalau masalah harga, gue kagak peduli mau bayar berapa aja. Relax, gue orang kaya. Tapi lu harus bisa janjiin gue. Gue pengen cabut beli minum nih. Abis gue beli minum, gue balik lagi ke sini, udah harus jadi. Oke. Beneran? Ya. Ya udah mantap. Lu kerjain dah. Gue cabut dulu. Bye-bye. Ini beneran udah jadi nih? Bener, Bang. Waduh, gua kira tadi bakalan 15 menit. Taunya cuma 7 menit udah jadi. Ya udah buka. Buruan. Gua pengen lihat nih. Wah. Ngapa gua jadi tutupin sih? Orang gua pengen lihat. Maaf. Wah, luar biasa mantap. Wuhuhu. Ini gua jamin nih. Sekarang gua bisa bilang kalau gua satu-satunya yang punya motor ini di Indonesia. Met, aduh, ono ibu-ibu ngaco banget ya. Sen ke kanan, beloknya ke kiri. Awas lu ya, Met, kurang ajar lu ya. Tuh. Gua kejar lu, Met. Met, ibu itu yang marah, Met. Ayo kabur. Met, ayo, Met. Kanan, Met. Gila, bener dong. Kanan apa kiri deh? Kanan. Mana? Wah, kurang ajar lu, Met. Rasain lu ya. Lu sih berdua kagak jelas. Berani lu macem-macem sama mama. Syukurin situ lu, Met. Dicengin mama lagi. Malu kan gua. Elah. Gua capek banget lagi. Met, ini bengkel, Met, kayaknya, Met. Iya. Itu ada montirnya. Lu yang bener loh. Kayak kagak meyakinkan gini bentuknya. Bener ini, Met. Dah. Ya udah coba gua ngomong dah.